Я найду тебя, да, и мы посмотрим, да, кто из нас шайтан там. Инстаграмера цхьана комментарехь Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзана шайтӀа ду аьлча кхиазхочун дас гергарчара къинтӀера валар даьхна цуьнга. Видео гайтина Грозный пачхьалкхан телеканало, хаам бо «Свобода» радионо. Вашего прощения за неправильное воспитание моего 15-летнего сына. 15 шо долчу дешархочун дас бехк ца билар даьхна, ша иза нийса ца кхиорна. КхидӀа ша хьожур ву цуьнга аьлла дош луш. Цо къамел деш дена уллехь хиъна ву ша кхиазхо. Цул сов, телеканало гайтинчу роликехь гойтуш ву кхин а пхи стаг. И кӀант шайн гергара хиларх лаьцна дуьйцуш, камера чу а ца хьовсуш, цуьнан леларо юьхьӀаьржа хӀиттина шаьш бохуш. Уважаемый Рамзан Ахматович, мы родня этого подростка. ЧГТРК Грозный корреспонденто дийцарехь, кхиазхо цӀера Дагестанера ву. Карарчу хенахь и шен деца вехаш ву Подмосковьерчу Чеховехь. Стигалкъекъа-беттан 17-чохь Кадыровс Инстаграмехь кхерам тесира, шех шайтӀа ду аьлла волу комментатор кара а вина, вуьйр ву ша аьлла. Уничтожал, да он, и тебя тоже уничтожу, да он. Я хочу извиниться за свой недостойный поступок, который... Видеокамерна хьалха нуьцкъала ца бевллачу денна бехк ца билар дехийтар могӀарера хӀума хилла дӀахӀоьттина таханлерчу Нохчийчохь. Кадыровн критикийнарш, церан гергарнаш осал боху. Цаьргара бехкаш догӀу нахана гуш а, хезаш а. Хьан да кхелхачарна дуьйна хьекъална эшна а ву цо цӀогӀлани тӀе.